Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman dimanapun kalian berada. Gimana kabar kalian? Sehat semua kan? Saya harap kalian semuanya sehat, rezekinya lancar, amin. Kali ini kita mau mancing di waduk ya. Aku mau cari ikan-ikan kecil, ikan-ikan kecil aja. Cari ikan nila mungkin, anakan mau aku goreng nanti. Mau cari lauk. Hari ini kita ke spot waduk Pandian. Umpannya ini kita pakai umpan pelet racikan ala-ala ya. Ada beberapa pelet aku campurin jadi satu ini. Aku blender, aku jadiin satu. Kita coba nanti gacor apa enggak. Kita cari ikan-ikan kecil aja, nila-nila kecil. Oke, kita berangkat ya. Bismillah. Oke teman-teman, kita sudah sampai di spot ya. Tepatnya di Embung Pandian, Kabupaten Karanganyar, Ngawi. Nah, spotnya kayak gini. Tuh banyak orang mancing ya. Kita cari ikan-ikan kecil aja di pinggiran-pinggiran. Nanti kita goreng garing buat lauk. Oke teman-teman, semoga kalian terhibur ya, dan semoga kita dapat banyak ikan hari ini. Siapa tahu babonnya mau makan ya. Aku tak cari spot dulu. Lanjut ya teman-teman. Oke, strike teman-teman. Mohon maaf ya, mungkin pelampungnya nggak kelihatan karena ini pakai pelampung buat mancing water ya ini ya. Oke, strike lagi teman-teman. Oke, dapat lagi. Oke, dapat bonus kalau pakuan. Yuk. Oke. Lumayan teman-teman buat kita lauk. Ayo. Oke, dapat agak besar. Lumayan teman-teman, agak besar ya. Oke, yuk terusan. Oke, alah kecil. Oke. Set. Ayo terus. Oke. Iya. Ayo lagi. Oke. Yo lagi. Oke. Strike lagi. Sudah lumayan agak banyak ini. Dua, tiga, kena.
Target kita emang kecil-kecil ya teman-teman. Satu. Oke, setrek lagi teman-teman. Ikannya sudah ngumpul, kecil-kecil aja yang kita cari. Oke, dimakan lagi. Oke, yuk. Oh, kena lagi. Wah, nasi toy. Oh, enak iwake. Oh, sakmene kan cek mending ora sak jentik. Oh, alah titis nan. Oh, terus. Oke, PE yo penak wae di ngono. PE di ngono yo penak wae. Ceklek toh? Wah, kira ceklek. Among itu, ini udah terang aja. Nyore, nah jatuh. Itu kayak kamu. Semangat sepiro ki? Hmm? Lah iya. Ora tau kena lho. Oh. Buantal. Oh. Udah. Tak kena. PE wani-wani ae. Wah, bagus. Renyah suaranya. Klek. Anyar padahal. Luput. Dasarnya targetnya cilik. Apa kayak kok ngasih mencolot kayak? Apa gue? Kayak tombrone nyedak. Oke, shoot. Yo. Oh. Ora mocal terus. Masuk bola. Kecil-kecil aja bikin ketagihan. Oke, yo, meneh yo. Sut, tut. Yo, nah. Sut, oke. Kecil-kecil goreng kering.
Oke. Yo, nah yo, nah. Ora kena. Ulung ae kuwi. Lah. Tempel. Oh. Ora kena. Iwakmu numpuk ning kono ora gelem geser kok. Oke, yo. Set, lagi. Set, nah. Yo. Oh, kena. Alah, luput. Wah, sudah sore teman-teman. Telah aku akhiri ya teman-teman mancing hari ini. Oke. Meskipun ikan sudah kumpul, masih seru. Tapi karena waktu sudah sore, kita waktunya pulang ya. Trip singkat saja, nggak usah lama-lama. Yuk, oh, nah kan. Kita akhiri. Hari ini kita mancing seru. Sayang Mas Rohim tadi nyusulnya agak telat. Kita mancing ikan-ikan kecil buat lauk, kita goreng garing, goreng kering. Yo, nah yo. Sut. Yo. Tuh kan. Enak teman-teman mancing ikan-ikan segini tuh. Nah. Gurih-gurihnya ini. Oke, mungkin sekarang sudah jam 5 lebih. Waktunya saya pamit. Terima kasih sudah setia terus menonton video saya. Tak spill hasilnya hari ini. Oke, aku spill ya teman-teman. Nah, ini Mas Rohim ini. Nyusulnya telat. Nih. Ya, alhamdulillah teman-teman buat lauk ya. Oke teman-teman, terima kasih sudah stay, terima kasih sudah mendukung. Akhirnya kita dapat lauk sama Mas Rohim. Lokasi di Embong Pandean. Terima kasih sudah selalu support saya ya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam angler asal Sragen. Salam mancing polo. Oke. See you next video. Mas Rohim. Ya.